più alte di Venezia, qui al Ghetto. Come ad Amsterdam, che in base all'altezza. Sì, sì, sì.